Тивӗҫлӗ канӑва тухнисен социаллӑ ҫӑмӑллӑхсем илме те, ӑна укҫапа улӑштарма та май пур. Анчах вӗсен хӑйсен йышӑнӑвне кашни ҫулах заявлени ҫырса пӗлтермелле. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ халӗ пӗтӗмлетӳсем тӑвать. Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра 106 000 федераци шайӗнчи ҫӑмӑллӑхсене тивӗҫекен ҫын пурӑнать. Юпа уйӑхӗ пуҫланиччен вӗсен социаллӑ пакета кӗртнӗ тӳлевсӗр эмел, санаторире канмалли путевка илме, хулаҫумри пуйӑспа ҫӳреме килӗшнине уҫӑмлатмалла пулнӑ. Е вӗсен вырӑнне тивекен укҫа илме те юрать. Ҫынсен 88 проценчӗ укҫа суйланӑ. Вӗсем 2016-мӗш ҫулта 930 тенкӗ илме пултарӗҫ. Аса илтеретпӗр, федераци ҫӑмӑллӑхӗсене тивӗҫекенсен йышне сусӑрсем, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем, вӗсен мӑшӑрӗсем, радиацие лекнӗ ҫынсем кӗреҫҫӗ.